So, eh, cé chaoi an care plan meeting? Ok. Agus? Bhuel, eh, bhfuil tú ag dul bogadh isteach le do dhaid nó nach bhfuil? Tá. Dáiríre? Yeah, cinnte. So, céard a bhí le rá inné acu? Huh? Ag an gcruinniú? Psychobabble céanna, tusa féin. Airíonn tú go maith faoi, yeah? Airím, cinnte. Bhuel, chaith sé go raibh siad rud éicint ag d'intinn orthu. Scrúdú é seo, ab ea? Tá am á thriail, nach bhfuil? Soy. Bhuel, fair play dhuit. Tá tú ag déanamh an rud ceart. Yeah, smaoinigh air, beidh tú in ann neart sleepovers a bheith agus chuile shórt. Agus bhuel, níl aon chás do sheomra roinnte le aon duine. Buíochas le Dia. So, cá bhfuil an teach seo ar aon nós? Ná tinn thart anseo. Bhuel, chomh fada is nach bhfuil sé sin aon poll portaigh in áit ar bith. Chomh fada is go bhfuil tú gar do bhaile a bhí i gceist agam. So, is cosúil go bhfuil go leor siopadóireachta le déanamh againn. Huh? Bhuel, tá tú ag iarraidh do sheomra nua a mhaisiú, nach bhfuil? Yeah, siúráilte. Cad seo faoi seo amach as stát? Ó, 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 tuigim. Bhuel, alright, mar go dtéann tú, ach tabhair anall am agus tabharfaidh mé bosca nua dhuit, right? Mallacht Dé agus Mhuire duit, a Janet. Trioblóid a Shéamais. Áirithe ná bí ag caint. Bhuel, is ait go bhfuil daoine amuigh ansin a thuganns feilméaraí orthu féin agus níl fhios acu fiú cá na sin a chuir amú. An mar sin é? Pac amadáin, áirithe a chuir níos ag dul na sluaighe thú. Ní mórán am saor a fhaigheann tú an áit seo mar sin. Am saor? Magadh atá tú ab ea? Is mór an trua é sin anois. Tuige? Bhuel, bhí mé chun fiafraí díot mé a thabhairt amach ar an bhfarraige am éigin. Ar an bhfarraige le dhul ag iascach? Sea. Ba mhaith liom triail a bhaint as ar scor ar bith. Tá faitíos orm go bhfaca mise in ann ach an uair sin anois. Go tinn. Ach go dtuigeann tú, níl aon am saor agam níos mó, dtuigeann tú, mar gheall ar an áit agus go mór mór ó chomh maith is a bhíos. Ach, an rud, tá neart iascairí amuigh ansin a thabharfadh amach thú. Is dócha go bhfuil. Mallacht Dé agus Mhuire dhuit mar focal. Hello! An bhfuil sibh ag eagrú aon ceol go bhó? Tá mo leithscéal. Cóisir, b'fhéidir. Níor smaoinigh mé air i ndáiríre. Bhuel, ba chóir duit rud eicínt a dhéanamh. Tá sí sách fada sa teaghlach. Yeah, ach tá mise gnóthach faoi láthair. Bhuel, fág fúmsa. Tá neart taithí a'msa a bheith ag eagrú páirtí. Bernie? Bernie! Ó, tá brón orm. Tae, nach b'ea? Caife is maith. So, cén chaoi a raibh rudaí sna clabhtaí? Céard? Ó, chaith do chloigeann sách fada thuas ann. Cébí rud bhí tú brionglóidí air. Nach breá leat fios a bheith faoi? Bheirt ar nua, ba? Ó, sea. Come on, Robert, níl tú breathnú go breá na laethanta seo. Maybe cé tú ag iarraidh a mhealladh? Sally. Eh, croissant then. Hey, Mark. Hi. Úna! Buail fút ansin agus bíodh caife agat féin. Ba bhreá liom é, ach tá ualach páipéarachais ag fanacht thíos ag an stáisiún liom. Nach bhfanfaidh sé 20 nóiméad eile? Tá cineál brú orm, Eilís. Ó tháinig muid go Ros na Rún, is ar éigean a chonaic muid thú. Nach fíor, a Fheargal? Yeah, bíonn tú sa stáisiún ó mhaidin go hoíche. Bhuel, tá cúraimí orm. Nach bhfuil cúraimí orainn ar fad? Ach ní hiad cúrsaí oibre bun agus barr an tsaoil, bheadh 's a'd. Mar sin é. Tuigfidh tú é sin nuair a bheas gasúr a'd féin. Gasúr? Shílfeá go bhfuil sé in am a'd tosaí ar an gcúram sin. Bhuel, ní hiad gasúir bun agus barr an tsaoil ach an oiread, bheadh 's a'd. Glacaim leis go bhfuil sibh ag súil go mór le seisiún Sheáinín Mhicil anocht, a chomrádaithe? Níor chodail mé néal aréir, a Labhráis. Tá an oiread sin fonn orm a dhul siar ag éisteacht leis ag casadh ceoil. Aisteach go leor, bhí mé féin ar an gcaoi chéanna. Nach oraibh atá an t-ádh an deis seo a fháil a bheith i gcomhluadar an maestro ag éisteacht leis an gceol binn ag teacht ó bhogha a fhidile. Bhuel, ní miste liomsa fanacht sa mbaile, má tá tusa ag iarraidh a dhul ann in éineacht le Donncha. Tá mé cinnte go ndéanfá sár-agallamh le Seáinín Mhicil. Agus thiúrfainn rud ar bith le dhul ann. Ach. Faraor géar, caithfidh mé freastal ar chruinniú pobail ar fheara sa bhaile anocht. Ó dála an scéil, chuir mé seomra in áirithe thuas staighre san óstán céanna a mbeidh an seisiún ar siúl. Áisiúil go leor. Hello, Daniel. Hello Daniel, Jim anseo. Goitse, an bhféadfá scairt a chur ar ais orm nuair a fhaigheann tú an teachtaireacht seo? Tá mé ag iarraidh rud nó dhó a phlé leat. Go raibh maith agat. Hello, a Sháirsint. Ó, a chaite go raibh an-time agaibh. Cé tá rá go raibh? Bhuel, beidh mé síos níos deireanaí le Réiltín Nic Ceallagaigh. Ok, tá sé sin go hálainn. Slán. Lig duit. Ó, come on. Bhuel, a Shéamuis. Ora, bhí cineál tháinig tusa ar ais. Anois a Sarah. Nach deas an fáilte abhaile é sin anois romham. Is cén duine a mbeifeá ag súil leis uaidh sin? Red carpet. Anú, anú, Dia deabhal a thuilleadh go bhféadfá scéal a chur ag duine a rá go tabhair le mbealach. A chroí, a seo gan ná dhul síos ar mo ghlúine sa talamh fógra. Mar úirt bealach ar m'intinn sa mbaile inniu. Anú, bhí sam faoin eisean ach níl aon súil agamsa le go tráthnóna, ha? Sea, tá go leor le déanamh sin bun seo Shéamuis Síle. Ó, ha. Cé chugat féin a déanamh? Ó, thar cionn, thar cionn leo. Beidh mé in ann a dhul anonn is láimh a thabhairt duit ar feadh cúpla uair a chloig. Ó, tá sé togha. Sarah, mbeidh tusa ceart go leor anseo leat féin? Bhí mé ag obair liom féin anseo le os cionn seachtaine ná raibh. Ah bhuel, tá an áit deas ciúin ar aon chaoi. Tá rudaí thart thar a bheith ciúin thall i tí féin freisin, tusa ag diogú. Shéamuis, Shéamuis, breathnaigh, má bhí maith ann is tá do dhóthain déanta agat. Tabharfaidh mise cúnamh duit anois. Bail uait, a chomrádaí. Bail uait. A Dhia dhuit. Cén chaoi a bhfuil sibh? Iontach, a Lee. Abair le Mo cóisir a bheith aici. Cóisir? Sea, ó tharla go bhfuil sí ag fágáil. Ó, teeny boppers agus Rice Krispie buns, seans. Bhuel, b'fhéidir nach drochsmaoineamh a bheadh ann. Ha? Céard a dúirt mé leat? Ach fós féin, cad tá ort? Bhuel, níl mé ag iarraidh an trioblóid a chur oraibh. Ó, trioblóid mo thún. Tá mé cinnte go dtabharfadh Lee cúnamh freisin. Yeah, cinnte. Mo? Sea. Agus tá sé ar intinn aici bogadh isteach lena hathair. By Daddy! Agus sábháil an mac dílis déiseanna, céard sa diabhal? Shéamuis! Ha? Shéamuis, céard tá na rudaí sin a dhéanamh istigh ansin? Cad na rudaí seo? Na contráchaí eile. Ó, iad sin? Ó, iad sin. Bhuel, séard a tharla, tá ag iarraidh muinín an gcarúil, Ha? Deir sé mo bhféadfadh sé cúpla rud a stóráil istigh sé. Cúpla rud? Caithfidh sa diabhal rud ansan contae a bhí ann. Nach shílfeá go ndéarfadh sé dhul i dtigh diabhail. Bhfuil sé ag ceapadh gur teach tórraimh an áit seo bhfuil? Bhuel, ní thógfaidh tú go réidh é. Ní thógfaidh mé go réidh é. Shin é anois an fáth nach raibh tú ag iarraidh orm dhul amach as an siopa, ab é? An diabhal leat é, a Shéamuis. Ná ní fhéadfainn sé an masla de do thógáil as. Á, Dia tú, go deimhin. Breathnaigh. Cuir glaoch air anois díreach. Agus abair leis iad a chrochadh leis ar an bpointe boise. Ó, a mhic, briseann tú an bas mór. Nach gá duine eicínt a bheith ina bhas? Cha le dhéanfas tú margadh ar fad den áit seo. Bhuel, mar sin an scéal anois, gabh féin agus glaoch air, má Ní chuirfidh mé glaoch air, mar tusa anois a tharraing an cacamas seo ar fad. Ní mise is ciontaí leis, ná beag an baol. Tá tú ag goil anois. Tá cuma sa diabhal cá mbeadh ag goil. Seachain anois go gcuirfeá do bhundún amach os do mhaimí. Bas mór. Bas mo thúin. Tá 10 kilo a dhíth air. Cinnte tá sé le trust. Amharc, níl mise ach ag iarraidh gar beag a dhéanamh duitse. Aye, tá an t-airgead aige. Daniel McLaughlin atá air. Bhuel, déan fiosrúchán thú féin más mian leat, is cuma liomsa. Ok, mar sin. An tseachtain seo chugainn. Cuir scairt orm nuair atá achan rud socraithe agat. Slán. Tá alright ansin, Daniel. Tá, a Sháirsint. Tuige? Tá, fáth ar bith. Cé chomh ag éirí leis féin? Gabh mo leithscéal? Jim O'Dowd. Agus céard é sin dhuitse? Á, coinnímse súil ar chuile shórt thart anseo. Sé mo job é. Bhí sé ag déanamh ceart go leor, déarfainn. Ní mórán plé a bhíonn agam leis i ndáiríre. Ó. Bhuel, tuige a mbeadh? Nach leisean an léas anois? Bhuel, bíonn sé graitheach i gcónaí, shílfeá. Bíonn, seans. Comhartha maith é sin dhuitse. Bhuel, sin atá uait, nach ea? Tionónta maith? Nó bhfuil mé mícheart? Ó, an ceart ar fad agat, a Sháirsint. Right. Lá maith a'd. Ar ceal. Cén chaoi a cuireadh ar ceal? Curtha moill ar eitil Seáinín Mhicil as Nua Eabhrach. Is cén fáth sa diabhal nár chuir sé glaoch orainn lena rá linn? Seachas muid a tharraingt siar go dtí an poll portaigh seo. Breathnaigh, a Chaitríona. Tá mé cinnte nach raibh neart ar bith ag an gcailín seo air. An ní raibh? Suigh síos agus beidh deoch agaibh. Seans go bhfuil sé ag teastáil. D'fhéadfá a rá. Fair play dhuit. Ní cheapfainn é. Ach. Ach tada, a Dhonncha. Tá muid ag dul abhaile anois díreach. Breathnaigh, a Chaitríona. Tóg sé an friggin iarracht sa arís má tá 's agat. Tá 's a'm shortcut. Tuige nach bhfanann tú anseo? Tá seomraí bookáilte thuas staighre agus. Abhaile anois, a Dhonncha. Tá Bart ag teacht as Luimneach an tseachtain seo chugainn. Agus céard faoi na pickups? Níl fhios agam go fóill. Fág fúmsa é. Slán Jim. Slán Johnny. Muna bhfuil sé thar am a'd. Feasacht Dé ort, shílfeá go mbeadh sé sin déanta a'd sular shuigh tú isteach sa gcarr. Ara dún do chlab má bhean. Bhfuil 's agat féin a Dhonncha ach tá tú cosúil le gasúr. Gasúr? Shílfeá go ngabhfá ag an leithreas thiar ag an bpub sin thiar. Beag seans a bhí a'm, nach beag nach tharraing tú amach as an friggin áit mé. Faraor ghéar nár fhág mé thiar ann thú ar fad. Faraor géar is right. Cad é mícheart? Breathnaigh anois cad tá déanta a'd. Oh! Yes! Rachaidh muid arís? Yeah, ok. Fair play do Fheargal as ucht an cóisir a eagrú. Yeah, tá súil agam go mbainfidh Fergal an-taitneamh as. Huh? Bhuel, dhéarfainn go bhfuil ríméad air go mbeidh fágáil. Anois, bhfuil tú réidh? No. Cad tá i gceist leis sin? Oh, come on, Rhino. Bíonn dearg-ghráin aige orm i gcónaí. Níl sé sin fíor. Nach bhfuil? Cén fáth a ndéarfá sin? Look, oibreoidh gach rud amach. Níl aon aithne do mo dheaide. No, níl. Caithfidh go bhfuil sé athraithe. Caithfidh muis. Nó go dtí go dtosaíonn sé ag ól arís. Ní tharlóidh sé sin. Is cén chaoi a bhfuil fhios agat? Bhí sé uafásach nuair a deireadh Rhino. Is cén fáth a mbeadh sé difriúil anois? Má tharlaíonn sé, is féidir leat teacht ar ais anseo. Caithfidh tú seans a thabhairt dó. Ar a laghad tá sé ag déanamh iarracht rudaí a athrú. Come on. Bhuel? Diabhal, caithfidh mé an battery to need it. Agus? Agus céard? An bhfuil tú in ann caoi a chur air? Chaitríona, níl cliú a'msa faoi charrannaí. Nach leaid thú? Bhuel, éist le Rapunzel í fhéin ag caint. Céard tá muid ag dul a dhéanamh mar sin? Diabhal 's a'm. Glaoch ar AA nó rud eicínt. Cén chaoi a bhféadfaidh mé glaoch ar AA agus gan signal ar bith ag na mobiles atá againn thuas anseo? Is fiú dá bhféadfainn a dhul i dteangmháil leob. Céard a dhéarfainn leob? Ar ndóigh níl 'fhios a'msa cá bhfuil muid. Bhuel tusa a thug an friggin treo seo muid. Tá 'fhios a'msa shortcut. Cock. Ó, dún do chlab, a Dhonncha! Tú leath chomh smart agat anois, a Chaitríona, an bhfuil? Och! Is dóigh nach bhfuil seans ar bith anois go bhfaighidh muid an deoch dheireanach Tí Thaidhg. Fán. Níl orainn dhul chomh fada le Tí Thaidhg le deoch, a bhean. Hä? Nach bhfuil buidéal deas fuisce thiar ag John? Fág é sin, a Dhonncha! Cad ar fág atá ort? Nach gcoinneoidh sé te muid? Anam marbh a labhrós muid, d'íoc sé lán laidhre ar an mbuidéal sin. Is cén uair a thosaigh tusa ag déanamh imní faoi Learaí na gCearc? Féadfaidh sé a dhul ag feadaíl ó shin. Ha? Ní thug an buidéal fuisce ag Labhrás duit. Lán laidhre muis. Gan seo bhastún. Cad a choinnigh thusa go dtí anois? Atá ortsa leis. Ar an bitch nach an eadar tagtha abhaile. Tugtar an t-ainm as ar choinnigh sé na contrachaí ar sa sráid. Agus chá teann cloigeann leat, ha? Tá tú rá, chá teann cloigeann. Bhuel, cuimhnigh nach ndeachaigh sé as a mheabhair ar fad agus thú a bhurláil síos i gceann acu agus cúpla scriú a chur ann. An bhfuil fear againn síos i gceann acu, bheadh suim as uilig againn. Gheobhaidh mé réidh leo de réir a chéile. De réir a chéile? De réir mar chailltear daoine. B'fhéidir gur tú féin an chéad duine eile a dteastódh boiscín adhmaid uaidh. An túisce leat féin, ha? Fear nach bhféadfadh muid éisteacht le roinnt ceoil. Buíochas le Dia nach bhfuil muid in ann, go háirid agus CD collection agatsa. Céard? Breathnaigh ar an gcac seo. Timeless love songs. Hits of the eighties. Golden oldies. Ndáiríre. Cad tá tú a rá? Tada. Seachas nach bhfuil mórán taste agat. Huh, ach éist le boc atá ag caint. Cén sórt trash a bhíonns tú féin ag éisteacht leis? Ceol ceart atá ansin, a Chaitríona. Huh. Magadh atá tú. Nach gcuirfeadh sé na madraí tafann. Anois a Dhonncha, ná bí ag déanamh muic díot féin. Caithfidh mé a rá tá muineál agat, a chailín. Anois thug tú é sin faoi deara, ab ea? Caint ar an mbuidéal fuisce atá mé. Fair play dhuit as ucht athrú leis an gceann eile. Rud nach bhfuil fhios ag Labhrás ní chuirfidh sé isteach ná amach air. Bhuel. Coinnigh do bhéal mór dúnta tusa. Ó, coinneoidh. Chomh fada is a roinneann tú buidéilín Labhráis liom. Right? Right. D'fhéadfadh cúlra níos measa a bheith a'm, is dóigh. Agus céard tá i gceist agat leis sin go díreach? Díreach an rud a dúirt mé. Ní thú is measa. A Chaitríona, tá mo chroí líonta le háthas a'd. Ní hin le rá nach gcuireann tú soir scaití mé. Bhuel, níl an dara rogha a'd anois, a chailín. Is mé do leasmhac ag deireadh an lae. Tá mé pósta le do dheaide. Sin é an méid. Tá iontas orm gur phós tú chor ar bith. Gabh mo leithscéal. Fearr leis an méid sin baggage. Agus tá go leor baggage ag deaide s'againne. Is cuma liom. Tá mise i ngrá le Vince. Agus é i ngrá liom. Tuigfidh tú féin lá eicínt é. Beidh fanacht fada orainn má cheap sé go bhfuil mise chun pósadh. Cén fáth? Agus cén fáth a mbeinn ag iarraidh iníon anois? Fhad is tá craic agus craiceann ar bun agam ansin. No way Jose. Tá mise breá sásta leis an saol atá agam go raibh míle maith agat. Tá an t-ádh leat, is dóigh. Nach bhfuil 's a'm féin an méid sin. Ba bhreá liomsa roinnt excitement i mo shaol. B'fhéidir go bhfuil tú ag iarraidh a rá liom go bhfuil tú tinn do dheaide cheana féin? No, níl mé! Níl ann ach go n-athraíonn rudaí nuair a phósann tú. Feicfidh tú féin é, amach anseo. Cad é sin? Tada. Bhí sruth go chuala rud éicint. No, níor chuala. Abair rá leat. Breathnaigh, tá Evan ina chrap codlata agus ní dhúiseodh tada. Mar sin, relax, mo fhear. A Bhernie! A Bhernie, scaoil isteach mé! Fuar, an bhfuil? Briochtaí. Seo. Bíodh sé seo agat. Bhuel, nach mbeidh tú féin fuar? Ó, ná bíodh imní ar bith ort fúmsa. Tá mise breá ábalta ag an bhfuacht. Caint ar béasa. Ó, tá mise lán le surprises. Ceol ceart? brón orm. Cén fáth go raibh an bolta trasna an doras? Bhuel, chaith sé go ndearna mé thimpiste. Caint ar Fort Knox? Ó, tá apple tart anseo agam. Beidh písín agat. Anois, a Shéamais. Fág do phóca. Sin anois é. Mar gheall ar an trioblóid sin ar fad a chuir mé ort. Shílfeá go raibh O'Dowd thíos i nead. Agus? Shílfeá go raibh sibh an-mhór lena chéile, eh? Bhí muid ag caint. Ag caint. Má bhí féin, ní raibh aon deis leis. Raibh tada suimiúil le rá aige, an raibh? Ní raibh. Is cé faoi bhí sibh ag caint mar sin? Ó, nach cuma dhuit? Ah, b'fhéidir gur sláimín coirce a bhí uaidh. Caid anseo é. Cén fáth na friggin ceisteanna seo uilig? Mar níl an fear sin le trust, sin an fáth. Ah, muise a Thiarna. Sé an citeal ag glaoch tonn dubh ar an bpota. Má tá ciall ar bith agat anois a Shéamais, glacfaidh tú le mo chomhairlese agus fanfaidh tú glan ar O'Dowd. Sin nó tú féin a bheas síos leis. One second. Sé? Ah! Tá sé go maith duit. Bualadh isteach. Dúirt mé leat go mbuailfinn isteach nuair a bheadh mé réidh anois céard atá uait? Céard atá uaim? Fan go bhfeicfidh mé. Tá mé ag déanamh go bhfuil athrú a dhíth ort. Athrú? Sé. Tá mé cineál gann ar fhoireann i láthair na huaire. Cad é mar ar mhaith leat a bheith i do delivery boy? Ní ag caint ar pizzas atá mé. Magadh atá tú. Leanna, níl bealach ar bith go dtarraingeoidh tú mise isteach i do ghnó brocach. Tá sé rómhall do sin anois. Nach síleann tú, Daniel? Tabhair faoi le Gael Linn. Why should you help strengthen your child's natural defenses in summer? We all love the fun and freedom that the holidays bring, but because bacteria never take holidays, your child's natural defenses can be lowered, even in summer. That's why it's important to help strengthen their natural defenses every day. With its unique culture L. casei Immunitas, Danone Actimel is scientifically proven to help strengthen your natural defenses. Danone Actimel. Help strengthen your natural defenses. Mm, Danone. Frozen meals stay fresher for longer than most. But why? This meal was made three days ago. These flecks are a bacteria called Pseudomonas. They're not harmful, but they cause food to spoil. As soon as any meal is made, bacteria start to multiply, but there is a way to stop them developing further. Freezing. That's why, for thousands of years, man preserved food in ice caves, like this. Seems to me they have the right idea. Be sure of freshness for longer. Birds Eye, five-star food frozen. Now Glade freshness and a color-changing light. Only from Glade Light and Scent. Plug it in, plug it in. The long-lasting freshness of a plug-in air freshener, the fun of a color-changing light show. Plug it in, plug it in. Use any of your favorite Glade fragrances, plug it in and enjoy. Freshness day and night. Freshness with the light. Plug it in. Plug into freshness and see the light. Plug it in, plug it in. New Glade Light and Scent. S.C. Johnson, the family company. At Sun, we search for the worst, most encrusted dishes to test Sun Extra Power, so you can be sure you'll get our best ever performance. Sun Extra Power Tablets. Try out the Hellmann's new squeezy bottle. Hellmann's new squeezy makes it. When you're working hard, why should your money be earning nothing? With a special bonus saver account at Bank of Ireland, it's easy to move your money from your free banking current account and easy to earn 6.75% EAR on your balance. Call us today on 1890 365 254. Bank with us and you'll believe. Who's got the secret to visible wrinkle reduction? You have. It's your own collagen which keeps skin plump and wrinkle-free. Rock introduces Retinox Plus. Containing retinol, it smooths even deep wrinkles. The result? Visible wrinkle reduction. Retinox Plus from Rock. We keep our promises. Clever, those Cheerios. Your family loves every last tasty little O. And you know they're getting the good stuff from four whole grains. Cheerios. Smiles all round. Tabhair faoi le Gael Linn. Donncha, dúisigh! Mura leat, a Bhernie, caithfimid a bheith i bhfad níos cúramaí as seo amach. Sam. Bhí seans Sam. Bhí seans na régur. Damn what! Cé go mbeadh tú níos cúramaí cá seasann tú? Tá an-bhrón orm, Daniel. Glan sé sin dhuit. Fág é! Ní raibh sé ag iarraidh cabhrú leat. Ní mar ag iarraidh an chabhair uaidh. Bithiúnach! Aye, tuigim. Amharc, maidir leis an bád sin, ná buair do chloigeann. Socróidh mise rud éigin. Bhí an t-ádh dearg linn aréir nár beireadh orainn, a Bhernie. Bhuel, ní raibh 'fhios a'm go mbeadh Lee ag teacht abhaile chomh luath sin. Ach ar aon chuma, fuair muid réidh leis, nach bhfuair? An uair seo, ach thart ag éirí amach dainséarach. Cheap mé go mbeinn in ainm leat. An dainséar. Ros na Rún? B'fhéidir, tá sé píosa maith ó bhaile. Mar bhfuil. Nach bhfuil. Goile, ní bheadh aon ghearáid thart anseo, an mbeadh? Muise tá. Ach tá fear an gharáiste imithe ar laethanta saoire. D'fhéadfainn lift a thabhairt daoibh chomh fada leis an bus stop, más maith libh é. Níl sé ach chúig mhíle síos an bóthar. Lift? Cén chaoi lift? Sa transport box. Bheadh sé sin iontach, fair play dhuit. Gabh mo leithscéal, nóiméad. Má tá tusa a cheapadh go bhfuil mise ag dul cois amháin a chur isteach ansin, tá dul amú ort. Chaitríona, tá tú ag iarraidh dul abhaile, nach bhfuil? Tá, ach nach bhféadfadh sé fios a chur ar Hackney nó rud eicínt chuir. Hackney! Tá mise ag ceapadh go bhfuil Hackney sách gann an taobh seo tíre. Bhuel, ní mise ag dul isteach sa yoke sin. Bhuel, níl tú ag iarraidh bheith sáinnithe thiar anseo leat féin ach an oiread, an bhfuil? Agus ar aon chaoi, nach tusa an ceann a dúirt gur tú ag cuartú beagáinín excitement i do shaol, huh? The transport box. Bhuel, tús maith, nach ea? All right, Tommy! Dia go maidin. Leithscéal? Ag partyáil. Ó, tá brón orm. Tá 'fhios a'm nach mbaineann sé liom. Tusa an fear a bhí sa siopa inné, nach tú? D'oscail tú an doras dhom. D'oscail. Á, is ní iomaí fear a dhéanfadh a leithéid sin. Bhuel, creidimse sa chúirtéis. Mar sin é. Ó, mo leithscéal, is mise Jim O'Dowd. Tá mé tar éis an léas nua a thógáil ar Rico's. Ó, chuala mé go raibh duine eicínt nua ina bhun, ceart go leor. Bhuel, fáilte go Ros na Rún, mar sin. Is mise Ríona de Búrca. Is deas bualadh leat go foirmeálta, a Ríona. Agus ní raibh mé amuigh ag partyáil ach oiread. Tá mé díreach tar éis night shift a chríochnú. Is banaltra mé. Ó, banaltra, tchím. Yeah. So, níl ann ach go mbeidh mé tuirseach théis mo chuid oibre. Bhuel, feicfidh mé thart tú, b'fhéidir. Bhuel, tá súil agam go bhfeicfidh. Ó, buíochas le Dia. A Laurence. Bhfuil sibh ceart go leor, an bhfuil? Maireann muid. Ó, éist, tá an-bhrón orm. Éist, tá fíorbhrón orm faoin mhíthuiscint aréir. Míthuiscint? B'in atá tú ag tabhairt air anois? Ach ní raibh tuairim faoin spéir agam go mbeadh an seisiún curtha ar ceal. Deir caife a Chaitríona, an bhfuil? Ó sea, a Chaitríona, bíodh caife agat agus tá neart bunannaí anseo freisin. Mar a bhí mé a rá, tá an-bhrón orm anois agus. Á, tóg ar aghaidh, a fear, tá sé ceart go leor. Céard a tharla do do charr ar aon chaoi? Tá mé ag ceapadh nach mbeidh an carr sin aici i bhfad eile, Laurence. Ó? Tá sé ar intinn aici é a thradeáil isteach agus Massey Ferguson a fháil. Bí cinnte go ndeir tú le Úna a bheith ag an cóisir seo anocht. Agus nach mbeidh tú féin sin a rá léi? Dhéarfainn, dá mbeinn in ann gríomáil uirthi. 'S ar fhág tú teachtaireacht aici? D'fhág. Níl fhios a'm beo cén fáth a bhfuil fón aici. Ná bíodh imní ort, tiocfaidh mise ar bhealach eicínt. Anois. Á, iontach, a Bhernie. Agus céard faoi na sausage rolls agus na mini quiches? Tá siad fós san oigheann. Ó, féadfaidh tú iad a thabhairt trasna nuair atá siad réidh. Níl a'm ach dhá lámh, Eilish. Ó, ní hin a bhí i gceist a'm. A Bhrianna, d'fhéadfainnse cúnamh duit má tá géarghá. Bhuel, go raibh míle maith a'd, a mhac. Tá an oiread sin fós le déanamh. Ach níl fhios a'm céard a dhéanfainn marach an cúnamh ar fad. Bhuel, sin rud is lú a d'fhéadfadh muid a dhéanamh. Tá David é féin ag teacht isteach lena maisiúcháin a chur suas. Ó, iontach. Seachas nach dtachtfadh sé féin ar na balloons. Glacaim leis go dtiocfaidh tú anocht freisin? Yeah, tiocfaidh cinnte. Ar mhaithe le Mo. Slán. Ó, Shéamuis. Cén chaoi a bhfuil tú a Ruairí? Eh, tú ag iarraidh braon tae? Haigh, ní, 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 go raibh maith agat, níl. Bhuel, em, chonaic mé ar maidin agus feictear dom go. Ó, bhí mé déanach lena scoil so sin é fáth nár éirigh liom labhairt leat. Ah, Nó tú breithe ar an nóit cinnte uair. Tá sé ceart go leor. D'inis Ryan ó chuile shórt domsa. Ba deas mé go mbeadh áthas an domhain ort. Ha? Ná bog isteach le do dhaid arís. Shíl mé. Ó, gabh anseo anois. Rud ar bith a tharla idir mise agus do dhaid, níl aon mhaith bheith ag caint. Duine anois a fáradh tú mo sheachaint ar maidin ar bith. Dhá réiteach ar an nuair a chuala mise an scéal tháinig dhá chroí chugam. Ach cén chaoi a bhféadfá é sin a rá théis an méid a rinne sé ort? Bhfuil sé go dona, a Shéamuis? Tá 's a'm, ach ar ndóigh. B'fhéidir nach raibh neart ag an bhfear air. An fed. Nuair atá an t-ól istigh, tá an chiall amuigh. Ar ndóigh, bhí sé trína chéile ag an ábhar. Idir bás do mháthar agus chuile shórt. Ní an t-aon duine a bhí trína chéile, a Shéamuis. Ní raibh sé éasca ormsa ach an oiread mo mháthair a chaill ag 11 bhliain. Ó, tá 's a'm, tá 's a'm. Ó, seachain an gcaithfeá agam-sa déanamh leithscéal ó. Cé atá saor a deir siad, caitheann sé cloch. Ach ar ndóigh, buíochas le Dia is mór is fiú go bhfuil sé ar ais ar bhóthar a leigheas anois arís. Fad is go bhfanann sé air. Ar ndóigh, caithfidh muid a bheith dóchasach. Dóchasach? Sea, mura bhfuil dóchas agat níl tada agat. Ó, is tusa iníon. Agus ba mhór an peaca dá n-imeodh an gaol atá eadrainn le sruth. Cuimhnigh sin, a chailín, sula mbeidh sé ródheireanach. Shíl mé go mbeadh tú sa mbaile fán am seo, ag fáil do chuid beauty sleep. Ní hé go bhfuil sé a dhíol ort ar chor ar bith. Bhuel, mar a tharlaíonn sé, ní theastaíonn mórán codladh uaim. Suimiúil. Goitse, ó tharla go bhfuil tú anseo, an dtiocfadh liom pizza a cheannach duit? Á, ní cheapfainn é. An bhfuil tú ag iarraidh rud éigin a rá fá dtaobh de mo chuid pizzas? Níl, a chor ar bith. Níl ann ach go bhfuil sé in am bricfeasta dhomsa. Sin é. Ó! Tuigim. Am inteacht eile, b'fhéidir. Yeah, b'fhéidir. Bhuel, ba bhreá liom fanacht anseo ag caint leat ar feadh an lae ach faraor caithfidh mé a bheith áit inteacht. Right, well, b'fhéidir go bhfeicfidh mé thart thú. Right. Hi. Ní fhaca tú an seanfhear, an bhfaca? No, ní fhaca. Damn. Tuige? Ara Eilish bhfuil súil aici go mbeidh sí ag an gcóisir seo anocht agus tá a fhios agat fhéin Eilish. Cén cóisir é seo, Mheaic? Ara cóisir ar son Mhó go bhfuil sí fágáil. Tá Mó fágáil? Yeah, tá sí ag bogadh ar ais lena hathair. So, má fheiceann tú í, abair gur mé a chuir tú, alright? Ní chreidim go bhfuil Mó ag dul ar ais cónaí lena athair. Tuige? Druncaire ceart é, sin an fáth. Diabhal an aimsir a bheir. Fan go bhfeicfidh tú. Ní bheidh sé i bhfad go mbeidh sí ar ais sa teaghlach arís. D'fhéadfainnse clár a dhéanamh faoi. Gasúir a théanns ar ais ag cónaí lena dtuismitheoirí. Is dóigh. Goile. Dríonann muid Deluxe nó New Yorker. D'fhéadfadh Mó bheith mar phríomhábhar scéil ann. Thug mé Johnson ar New Yorker. Right. Feicfidh mé thiar ag an oifig thú. Ha? Bád? Aye. Agus cén áit sa diabhal atá mise ceaptha bád a fháil? Nach bhfuil aithne agat ar go leor daoine thart anseo? Tá mé cinnte go bhféadfá ceann a fháil go héasca. 'S nach bhfuil neart marinas thart, d'fhéadfá bád a fháil ar cíos. Ní ag dul ag iascach atá mé. Agus beidh bádóir a dhíth fosta. Duine éigin gur féidir brath air. Is céard atá mise in ainm 's a rá leis? Úsáid do chloigeann, a chara. Úsáid mo chloigeann? Hello. Níl mé ag cur isteach oraibh, an bhfuil? Ná, tá tú ceart, Caitríona. Bhuel, fágfaidh mé thú, Daniel. Slán agaibh! Déamais. Hey, Úna! Bhí mé ag cuartú ó mhaidin. Ó. Raibh tú ag caint le Eilís, an raibh? Ní raibh. So glacaim leis go bhfuair tú a cuid teachtaireachtaí mar gheall ar chóisir Mhó. Fuair. So cén fáth nach raibh tú ag glaoch ar ais orm mar sin? Ná habair liom. Bhí tú róghnóthach is dóigh. Sin go díreach é. Bhuel ní mhairfeadh sé text a chur aici, an mairfeadh? Agus bhí sé ar intinn agam é sin a dhéanamh ach d'imigh sé glan díreach amach as mo chloigeann. Is cuma. Chomh fada a bheas tú ann anocht, sin í an príomhrud. Breathnaigh, casfaidh mé tí Thaidhg thart ar a sé, right? Is beidh cúpla deoch ann. Ó tharla nach bhfuil aon deoch le fáil sa shindig seo anocht. Well, actually, Mac, ní bheidh mise ann anocht. Ha? Tá socruithe eile déanta agam. Tá Eilís ag brath go mór go mbeidh an bheirt againn ann. Bhuel, tá mé féin agus John Joe ag dul go Gaillimh anocht. Arú féin is John Joe? Nó nach bhfuil tú ag obair thíos i bpóca John Joe atá tú? Bhuel, gabh mo leithscéal más ag iarraidh am a chaitheamh leis atá mé. Bhuel, ar chuimhnigh tú riamh, b'fhéidir, ruainne am a chaitheamh le do mhuintir féin? Nach dtuigeann tú go bhfuil Eilís agus Fergal tar éis go leor oibre a chur isteach sa gcóisir seo agus sé an rud is lú a d'fhéadfadh tusa a dhéanamh ná dhul ann. Ó, tá tú ag cóisir Mó anocht? Mise? Go raibh bitch níl mé, tá le hamsa. Cheap mé go raibh sibh cairdiúil. Tá tá. Ach Dia dhá réiteach ann ní go Timbuktu atá sí ag goil ab ea? Is dócha. So cad é an scéal idir tú féin agus Peadar? Ó ná labhair ar an amadán sin ar bith. Ar labhair sibh le chéile go fóill, nó? Beidh tú ag rá ná labhair. Tá sé níos measa ná gasúr. Bhuel, eisean a thusa. Agus nach tusa an duine a dúirt le Tadhg go bhféadfadh sé na cónraí a fhágáil taobh istigh? Ní hé ionadh gur chaill sé an bloc. Ó yeah, bhuel. Bhfuil tusa ag tógáil páirt Pheadair anois, an bhfuil? Níl mise ag tógáil páirt dhuine ar bith. Ach cuimhnigh go gcaithfidh mise cónaí leis an fear. An mbeidh tú sa phub anocht? Dóigh go mbeidh. Tuige? Feicfidh mé thíos sa Rico's tú níos deireanaí mar sin. Feicfidh tú le cúnamh Dé agus tá mé ag súil go mór leis. Gabh mo leithscéal, a Thaidhg. Go raibh maith agat. An bhfuil mún ar bith ortsa, an bhfuil? Ha? Ah, nó céard a bheadh duine ag súil leis ó do leithéidse? Cad a rinne mise, a Shéara? Nach raibh tú ag blocáil an bhealaigh ansin ar Jim? Ó, sé Jim a bhí ag blocáil mo bhealaigh-sa. Ní hé, muis. Ó, cad é a déarfá agus é ag fanacht sa B&B agaibh? Is dóigh go bhfuil tú ag cur hot water bottles sa leaba faoi. Bhuel, ní hé go mbaineann sé dhuit, ach beidh sé ag fágáil go luath. Fágáil? Ó, nár imigh uainn ach. Á, bhí 's a'm go maith nach seasfadh sé i bhfad eile thart anseo. Ó, ní raibh mé go raibh sé ag fágáil Ros na Rún anois, níl sé ag fágáil ach an B&B. Tá sé ag tóraíocht teach ar chíos thart anseo agus is mór an trua é dháiríre agus aireoidh mise uaim fear deas lách mar é. Fear deas lách mo thóin. Agus céard tá a'dsa ina aghaidh? Tarraingeoidh an cunús sin trioblóid fós. Há! Éist le Naomh Tadhg Ó Direáin ag caint, an fear nach raibh focal maith le rá aige faoi aon dhuine ar an mbaile riamh. Ach éist leis an sclaibéar atá ag caint anois. Há? Dá mba mise thusa d'fhanfainn glan ar fhear na bpíosaí. Hm? Cuimhnigh ar an méid sin. Bí greadadh leat as an bhealach. Bhí rud ag mo mheabhrú nó rud eicínt. Bhfaca tú mo lipstick nua in áit ar bith? Bhí sama. Céard? Tada. Bhfuil rud eicínt mícheart leis seo? Níl.